melihat binian Arab mbari kepingin. Ya Allah, nah artinya bah liwat bang dah melihat nang ingin di Indonesia ada nang kayak ini ganalnya barangnya di Arabnya ada nang kayak ini rupa-rupanya kada kawa menahan nafsunya pas lagi tawaf melihat bibini tadi kada kawa menahan nafsu akhirnya apa ampun maaf orang ini pun menjalankan tangannya pas bakajal di patawapan inya memasukkan tangannya ampun maaf menjapai kustilanya bibini ini dah no akhirnya mengacak kacak ampun Arab mengacak deh Arab merasa dikacak menyikut takut inya orang Indonesia halus awak Arab genal disikut oleh si Arab rabah lalaki itu tadi pas rabah orang rahat papadatannya musim haji papadatannya dilincai orang nah seikong malincai bederahan muha alhamdulillah ada nama narik pas ditarik diamanakan dibawa ke rumah sakit info di rumah sakit kedengaran oleh keluarga binian Arab nanti kacak tadi binian ini pun balapor lawan keluarganya nang lalakian tuh nah orang Indonesia tujar dibawa ke rumah sakit inya mengacak ampun kok nih harga diriku jatuh gara-gara inya pada keluarganya panas didatangi ke rumah sakit hendak dipukulinya pulang untung dokter kawan mahalat jangan tidak mati di rumah sakit akhirnya apa diambil keputusan oleh pihak kerajaan Saudi Arabia orang ini supaya nyawanya selamat jangan sampai dibunuh maka orang ini dideportasi nyatalah deportasi itu dipulangkan ke tanah air negara asal akhirnya orang ini dikeluarkan dari Saudi Arabia dan kemudian dipulangkan ke Indonesia akhirnya beliau ini pun kada jadi menunaikan ibadah haji karena bahwalani Habib Soleh tanggul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi karrama bani adama wastafa minhumul ulama wa ikhtara minhumuz zuhada wal hukama wal kurama wa faddala minhumul arifina billahi was sifati wal asma wa adaqahum laddatal mahabbati wa atla'ahum haqiqatal asya'i minal ardi was sama. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد إمام الرسل والأنبياء وعلى آله وأصحابه السادات الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para alim ulama, tutuha masyarakat, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan yang hadir semuanya pada acara siang hari ini dapat rahmat yang banyak dari Allah dan tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah serta dengan berkat Rasulullah serta dengan berkat undangan para aulia Allah, kita hari ini bisa berkumpul ada di dalam masjid yang mulia ini guna memperingati haul para aulia yang telah meninggalkan kita, yang Allah wafatkan pada bulan Syawal ini. Salawat dan salam selalu kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin sekalian rahimakumullah, di antara tujuan kita memperingati haul, satu, mengingatkan lawan kita barataan
bahwa kita pun pacang seperti mereka. Artinya hidup di dunia ini kada salawasan. Rasulullah bersabda, hasadu ummati baina sittina wa sab'in. Diakhiri umur umatku itu antara 60 sampai 70. Nabi kita 63, maka umatnya sekitar itu juga umurnya. Andaikan Nabi kita umur beliau seperti Nabi Nuh hampir ribuan tahun, maka kira-kira kita umatnya pun ribuan juga umur kita. Tapi karena Nabi kita cuman 63, maka kisaran umur umatnya pun mengikuti kepada nabinya. Dan peringatan haul itu mengingatkan lawan kita yang masih ada di dunia ini bahwa kita pacang mati. Ini yang pertama tujuannya. Jadi hadir kita di peringatan haul, sadari bujur-bujur aku pacang mati. Tanamkan dalam hati, aku pacang mati. Aku pacang mati. Mau pian nang bedahulu ulun bedudi, atau ulun bedudi pian bedahulu, terserah aja. Intinya pasti mati. Tapi sebagai orang yang pintar tentunya berpikir, mun aku pacang mati, apa yang ku persiapkan untuk mati? Itu orang pintar atau kayak itu. Al-kayyisu kata Nabi, mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdas itu adalah orang yang bisa meredam hawa nafsunya dan menyediakan amalan untuk inya imbah mati kaina. Apa yang disediakannya sangu atau perbekalan untuk persediaan inya di dalam kubur sampai hari kiamat kelak. Itu orang pintar. Nah makanya amun pian nih lah melihat masjid kada tuntung. Ini sebujurnya mun orang pintar menghitung pakai kalkulator. Ini lahan bagus gasan aku menabung di akhirat. Ini lahan bagus nih. Orang pintar tuh pasti membaca, oh masjid ini banyak lagi perlu duit nah. Aku nih ada aja duit, aku hendak umpat andil juga. Aku hendak umpat andil juga. Ini lahan bagus untuk menyediakan cagar kita mati. Alhamdulillah di pian hakon manukaryakan banyu duitnya gasan masjid. Kena kembali ulun ajak pian untuk beramal. Kita ni mun kadede nang mahuluwakan beramal rajin pina kuler-kuleran. Mau unjuk tuh kuler. Tahu pada masjid kada tuntong, tapi kada hakon ngaluarkan duit. Nang mahuluwakan dede. Nah kena sebelum ulun tuntong ceramah ulun huluwakan pian. Seperti biasa lagu lama juga kita bawa. Dan cuma lagu lama demi kita mengumpulkan duit gasan kita sama-sama bersedia gasan di akhirat kena. Dah kita fokus ke haul dulu. Nah ini tujuan pertama. Yang kedua, tujuan orang memperingati haul itu sebagaimana sabda Nabi, ulkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim. Ingat-ingatlah kebaikan orang yang sudah mati di antara kalian dan cukupkan, jangan sampai kalian mengungkit-ungkit kejahatan mereka. Peringatan haul, kita mengingat orang yang sudah mati, ini kita menyambat nang baiknya daripada orang mati. Jangan menyambat nang kada baiknya. Mun sidin lagi hidup kada baik, sidin sudah mati jangan disambati. Kada usah disambat itu. Nang kada baik cukup urusan sidin lawan Allah. Kita kada usah menyambat. Kecuali ada darurat hanya menyambat. Contoh untuk pelajaran itu darurat ngarannya. Nah kakanakanlah ikam jangan kayak Abu Jahal. Itu kan Abu Jahal tuh jahat loh. Nah kita sambat-sambat cuma kada jua orang Abu Jahal aja dikuyak. Kada patut juga kalau apa aja Abu Jahal aku hadis sambati. Kita menyambat sesekali aja. Nah sama halnya dengan orang-orang di dekat kita yang sudah meninggal tapi kelakuannya kada sampuraka. Kelakuannya kada mari baik lalu bisa kita sambat cuman hanya sekedar darurat memberi pelajaran. Lain pada itu kita tutupi rapat-rapat, jangan sampai aib orang mati tadi diungkit-ungkit. Jangan sampai orang mati aja pian disuruh Nabi menutupi akan aibnya. Apalagi nah hidup-hidup nih. Jangan dibuka aib sesama kita, jangan dibuka di tengah-tengah orang.
Ini pelajaran gasan kita berataan. Ayo kaum muslimin, laki-laki, bini-bini, sadar jangan aib orang diurusi betatarusan. Aib seorang aja dipikirkan diperbaiki. Aku nih banyak kurang. Ramadan tadi puasa banyak kada sempurna. Tarawih banyak balang kambingan. Apa jua aku mau urusi orang. Belajarlah kita ini mengintrospeksi diri kita seorang. Jangan katuju mancara mini orang aja gawian. Tapi namanya manusia penyakitnya memang kayak itu. Memperhatikan orang katuju, kada sadar bahwa diri seorang banyak kekurangan. Tapi mudahan nah hadir nih sadar masing-masing. Jangan lagi mau urusi orang lah, jangan mau urusi orang. Apalagi privasi rumah tangga orang tuh jangan diurusi. Tuh beturang di dalam rumah andakannya. Nang ampun rumah pulang jangan juga bakuya-kuya ke orang. Ini kayak apa orang hendak kada tahu sakampungan awak nama wawak kahulu kahilir penggantia tahu orang sakampungan orang paribahasa orang bahari biar bungkas di parut asal jangan bungkas di muntung tujuan untuk bahari apapun masalah kita dua laki bini jangan dikuya di luar kita selesaikan internal keluarga kita ibarat pun pian hendak curhat cari orang nang kawa dipercaya nang muntungnya kada ember namun pian curhat lawan nang ember bah inya na membawa bedahulu habis sampai akannya kahulu kahilir mulai pal 17 nek bawanya kapal 20 bawanya kapal 5 walas sampai ke anjir sana tahu habarnya orang tak sampai akan lawan nang muntung ember. Nah makanya kita tuh mau hendak curhat lihat-lihat orangnya kawa dipercaya apa kada. Memang kita bisi masalah dalam rumah tangga, tapi curhat boleh kepada orang yang dipercaya. Muntungnya kada ember. Nah, itu apalagi di binian nih rajin tak ember sedikit muntong pada lakian. Wah, bilang pak iyanya menguya orang. Tapi kada berataan binian, panglah di sini kada ada pang. Sono jauh. Di sini ada tahu bulik nek. Begaya aja binian ya begaya. Jangan tapi dianggap. Ingat-ingat kebaikan orang mati. Ini tujuan kita mengatakan haul, mengingat kebaikan sidin lagi hidup. Nah, lalu dibaca manakib si wali atau dibaca kebaikan orang nang kita, peringati haulnya. Oh, arwah si anu to bahari pemberian bener orangnya. Pun, beselindang ji. Mau asa barat ya bahu. Aja hapi-hapian pingutihan itu dulu kena lagu lama. Gesan anu kena ngulilingakan. Jadi pian sadiakan duit bedahulu lah. Jangan bulik sebelum menyumbang. Ulun gen nyumbang juga ada ya sama duit di kantong nah. Ada ya. Tahu berapa kah? Ulun nama nata jimpit aja kena itu enak ulun buat. Belanya ta jimpit habang enggak? Nah, abang. Berarti ulun paling kadang ini tahu berapa lambar kah kena? Kena buat ya dulu nah. Kena aja dulu. Hendak ampeh caramah aja gin. Nah, ingat-ingat kebaikan orang mati. Fulan, abahnya si Ano, bahari lagi hidup, kada salang, masih gitu pina macam-macam, sidin menduiti berataan. Nah, itu bagus disambat tuh. Kebaikan orang mati ngaratnya. Ramadan sabulanan sidin berataan, nang menjamin berbuka puasa di masjid tuh. Nang menjamin imam tarawih, sidin berataan. Pokoknya sidin ini orangnya liwar baiknya, bagus tuh disambat bila sidin sudah mati. Karena nama nyuruh menyambat itu Nabi. Jadi bila kita membaca manakib, memperingati haul wali, itu pada hakikatnya melaksanakan ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, tujuan orang memperingati haul disebutkan oleh Al-Imam Al-Habib Ahmad bin Umar bin Sumit dalam kalam beliau, man dzakara dzukira wa man nasiya nusiya wa man i'tana bi amwatihi bidzikri wa ihda'is sadaqati wal qiraati yuqayyidullahu lahu ba'da mautihi man ya'tani bihi. Siapa jersidin nang katuju maingat orang mati kaina bila inya mati diingat orang jua. Tapi bila inya kada bisa maingat orang mati, bila inya mati orang pun kada ingat jua lawan inya. Siapa yang mementingkan urusan orang mati dengan inya mengirimi zikir, dikiriminya sedekah, dikiriminya bacaan macam-macam kepada orang mati itu, Allah akan menyediakan ada orang nang pacang mengingat inya imbah inya mati. Ini tujuan kita memperingati haul.
Saat dimana kita ingat dengan orang mati, tujuan kita kada lain, pas aku kaina mati orang pun mengingat aku juga, pas aku kaina mati orang pun maarwahi aku juga, pas aku kaina mati orang pun mahauli aku juga, pas aku kaina mati orang pun mahadiahi aku juga. Digerakkan Allah hati manusia untuk mengirimi kita macam-macam hadiah karena kita lagi hidup. Katujuh maingat lawan orang mati. Itu tujuan haul. Kita mengingat kebaikan orang mati, kita mengingat mereka, mengirimi mereka tahlil macam-macam. Tujuannya kada lain, berharap bila aku sudah mati aku pun dikirimi orang jua. Nah itu tujuan haul, beberapa tujuan haul yang ulun sampaikan dalam kesempatan siang hari ini. Itu tadi tujuan haul. Hanya kita pindah masuk mengambil berkat manakib wali yang kita hauli. Di dalam asar disebutkan inda dzikris salihin tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar. Ketika dibacakan biografi orang soleh, Allah Ta'ala nurunakan macam-macam rahmat. Orang soleh yang kita baca manakibnya, sejarah hidupnya, maka Allah nurunkan banyak rahmatnya. Saat ini khusus kita memperingati 3 haul wali yang ada di tanah air kita Indonesia. 2 yang kita peringati ada di benua kita Kalimantan Selatan, 1 ada di Pulau Jawa, namun hubungannya erat dengan orang Banjar. Yang pertama kita mengingat akan haul Al-Imam Qutbul Bilad Maulana Muhammad Arsyad bin Abdullah bin Abu Bakar Al-Banjari yang masyhur dengan sebutan Datuk Kalampayan. Beliau terlahir di kampung Lok Gabang pada tahun 1122 Hijriyah. Allah memberikan kelebihan kepada beliau dibanding dengan anak-anak yang lainnya. Pada saat umur 7 tahun beliau sudah menampakkan perbedaan, kelebihan dibanding dengan anak-anak yang lain, sampai menarik kepada simpatinya Sultan Banjar pada saat itu. Waktu berkunjung ke Lok Gabang, Sultan melihat ini kakak pina lain pada kakanak lainnya, sehingga Sultan memutuskan ingin membawa Datuk Kalampayan ke keraton untuk dididik dan dibina di sana. Atas izin orang tua beliau dibawa ke keraton, dididik oleh pihak kerajaan, didatangkan guru-guru yang mendidik spesial kepada Datuk Kalampayan sampai umur beliau 30 tahun. Itu dididik tiap hari, disiplin dengan ilmu agama. Disiplin dengan ilmu agama. 30 tahun umur Datuk, kemudian dikawinkan dengan Tuan Bajut, hamil Tuan Bajut. Datuk pun berangkat ke tanah suci Mekah untuk menunaikan ibadah haji di sana, sekaligus mengaji ilmu agama. Bini Sidin lagi batianan, tinggalkan tulak. Bininya ikhlas melepas kepergian laki nah hendak menuntut ilmu. Tuh ikhlasnya Datuk Bajut. Kikir aja kanya bubuhan binian kita nilai kada mau sakok kenyamanan moha ajar. Imbah aja maulah tinggalkan aku. Kikira binian kita kayak itu pak. Beda dengan Datuk Bajut. Datuk Bajut ikhlas karena laki ini hendak memperdalam ilmu agama. Padahal Datuk itu sudah alim. Sudah alim karena dididik di benua, di keraton tadi. Tapi hendak lebih lagi masalah ilmu agama supaya lebih menguasai. Berangkatlah beliau ke tanah suci Mekah umur 30. Orang bahari tulak ke Makkah itu lawas dibanding kita wahini setumat aja ke Makkah. Ada nang hari ini tulak isok bulik. Orang berduit pakai pesawat pribadi kemana aja berjumatan ke Makkah aja, berjumat ke Makkah. Coba bayangkan orang berduit banyak apa tak dilawan. Orang duit banyak, pesawat pribadi BIC, helikopter BIC, ditakone ji kemana berjumatan ke Makkah lo nas tomat jar. Bah tuntung jumatan buli kayak lagi hon nyamannya berjumat wara ke Makkah. Orang duit banyak tak dilawan. Seorang nang kakak ini mahayal nukar minyak awatnya gini kada kawa, apalagi nukar pesawatnya, nukar minyaknya kada kawa.
nukar aftur kan ngarannya minyak pesawat lain pertamak lain. Kita nukar pertamak aja bisa kada wani leh cari pertalit kan orang aftur minyaknya pesawat itu nah ada gegempangan tulak sidin bejumat aja batu bulik ya lagi orang berduit. Kita wayah ini ke Mekah setumat anggaplah umroh kayak 12 hari misalnya 12 hari itu pipi di Madinah 5 hari di Mekah 5 hari perjalanan ya anggap 2 hari bolak balik kayak itu nah ini kan kita wayah ini setumat di pesawat cuma 10 sampai 11 jam sampai turun di Jeddah atau turun di Madinah setumat wayah ini kan tergantung landing pesawatnya hendak di mana nyaman kita wayah ini beda dengan orang bahari. Orang bahari bila ke Makkah itu lawas benar. Makanya orang bahari itu bila hendak tulak barilaan sakampungan. Napa pacang lawas kada tetamu. Anggap aja napa kapal bahari itu 3 bulan tulak, 3 bulan bulik, 1/2 tahun di jalan wara. Coba bayangkan mun barilaan di kampung, bustiah mati tengah laut kayak Pak. Nah lalu orang bahari itu saking hendak kabuliknya ke benua bisa bersyahadat bapagat orang bahari itu batakuni jenah tahu sah syahadat bapagat ada nang dalam kitab itu diajarkan syahadatnya ditulis di kertas lalu ditatak 2 asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah tatak di tangahan seret tatak asyhadu an la ilaha illallah tinggal di rumah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah buat di tas bawa berjalan Allahnya di rumah Muhammadnya nang berjalan tulisan itu tadi dibawa sifatnya syahadat kada boleh tapi sah pian baca asyhadu an la ilaha illallah tanpa Muhammad rasulullah kada sah pian baca Muhammad rasulullah tanpa asyhadu an la ilaha illallah kada sah. Maka syahadat itu mewajibkan bersama-sama selalu sarantang saruntung bersatu padu kada mau tak pisah. Maka pandangan hakikat ulama-ulama hikmah bilanya kita syahadat itu dibagi 2 kada pacang kita nikmati di sana mun kada tabulik ke benua tulisan Allahnya di benua Muhammadnya di bawah berjalan han orang bahari dasar bujur kada dena mati di perantauan bulik ke benua hanyar mati bukan mendahului takdir bukan tapi karena memang Allah memberikan padilatnya itu kelihatan di situ nah itu ada dalam kitab mujarrabat kayak itu tapi ada juga orang tuha bahari nang kada batulis tapi langsung muntung nang bersyahadat misalnya ulun lawan haji jumri nih bersyahadat berdua jarulun asyhadu an la ilaha illallah haji jumri nyambung wa asyhadu anna muhammadar rasulullah bilanya haji jumri hendak mati mun ulun kada datang kada mau mati kayak itu orang bahari dan ulun sudah membuktikan itu arwah kai kada mau mati di perantauan kecuali setelah bulik kakalua berdapat lawan nini karena sidin berdua badang sanak hendak merantau bersyahadat bepagat lawan nini pas sudah di perantauan hilang kontak kayak ini hilang kontak ditelepon kada tahu nomor HP sekalinya nampak timbul datangnya ke benua be sudah sidin garing ternyata di betamuan dengan dang sanak hanyar meninggal dunia nah itu orang bahari itu nah, jadi mun ulun bersyahadat wan haji ijum nih bahaya antara 2 nih bila ulun hendak mati ada mau mati ijum haji ijum ada datang jadi bahadangan tuh bang cuma Allah Ta'ala jua nampun urusan berataan lah tuh sekedar ikhtiar syariat namanya lawas datu nih tulak nah bakapal orang bahari kada gagampangan makanya ONH ongkos naik haji orang bahari itu lebih mahal daripada kita wayah ini asli larang orang bahari tulak haji daripada kita 3 bulan yo tulak 3 bulan bulik berapa karong bawa beras ayo bawa beras tamban nih berapa karong udahan naik pahumaan baik berataan nah jangan ada narusak lagi supaya mangatamaan buat tambahan berataan nyaman beresnya di atar kakalua nah bujuran mbak kayak pak larang orang bahari ongkos naik haji itu larang benar apalagi 2 laki bini lah tulak haji hanyar kawin asli batianan bulik bah dalam kapal 3 bulan bulik 3 bulan 1/2 tahun
Kada lawas sampai ke berenak. Nah, bisa berenak di Makkah. Nah, itu orang Bahari. Nah, karena perjalanan ini lawas waktunya, maka orang di Makkah kada mau satu mat. Kayak itu orang Bahari. Berapa lawas Datuk Kalampayan di tanah suci? Beliau di sana kurang lebih 35 tahun. Tulak umur 30, di sana 35 tahun. Berarti bulik ke benua umur 65. Umur 65 Datuk bulik ke benua. Tapi umur sidin panjang, pas meninggal 105. Jaga kita tuh kira hanya bulik ke benua 2 hari mati dah. Kira-kira jaga kita tuh. Tapi ngaran Datuk umur sidin panjang, main ratusan, 105 tahun beliau. Jadi ada masa 40 tahunan kurang lebih beliau dakwah di bumi Banjar khususnya. Nuntut ilmu narajin sidin sungguh-sungguh. Barakat sidin cangkal akhirnya dapat. Manjadda wajada, nang bujur-bujur pasti dapat. 35 tahun beliau mengaji di Makkah, bulik ke benua. 35 mata pelajaran agama dikuasai di dalam otak dan hati beliau. Al ilmu fis sudur la fis sutur. Ilmu itu andakannya di dalam dada, bukan di tulisan. Tulisan itu hanya sekedar aja. Nah, ianya dalam sini orang membuat. Datu bulik dari sana itu disidin berataan ilmu di dada. Ilmu di dada. Ilmu yang dikuasai sidin, ilmu yang dikuasai beliau luar biasa itu dituliskan beliau ke dalam kitab, disampaikan kepada umat melewati lisan, dicontohkan beliau melewati perbuatan. Dakwahnya Datu kurang lebih 40 tahunan itu beliau berdakwah dengan lisan, dakwah dengan perbuatan, dakwah dengan tulisan. Tulisan sampai sekarang. Sabilan Muhtadinnya, Tuhfatur Raghibinnya, dan kitab-kitab yang lain, Babun Nikah. Ada kitab membicarakan masalah ma'rifat dan lain-lain sebagainya. Banyak tulisan Datuk Kalampayan yang ditinggalkan oleh beliau sebagai amal jariyah beliau. Dan tidak bisa dipungkiri kedudukan Datuk Kalampayan bil khusus di mata kita orang Banjar. Beliaulah orang yang paling besar jasanya dalam menebarkan dakwah khususnya ada di bumi Banjar. Maka wajar beliau mendapatkan penghormatan, beliau mendapatkan penghargaan, beliau mendapatkan kemuliaan yang luar biasa karena memang perjuangan yang tulus yang beliau berikan kepada kita semua. Tulus beliau dalam berdakwah. Banyak karomat-karomat sidin yang diketahui, diantaranya karomat sidin sewaktu beliau kangen dengan buah dari Banjar. Ada buah dari Banjar nang Bahari di Makkah tuh ada. Wayah ini kira ada pang, wayah ini Bahari dada. Buah apa? Durian. Adalah orang bertanam durian di Makkah. Dada. Sampai-sampai bahasa Arab durian itu hampir kadada. Rasanya dada pang bahasa Arabnya durian, kecuali di Mu'arrab, di Arab-Arabkan. Apa bahasa Arabnya durian? Abu Syauq, abahnya duri. Bahasa asli Arabnya pang adalah durian tuh. Rasa-rasanya kadada pang. Munnya ada berarti ulun nembungol tuh. Ulun nang kada tahu. Adalah, Ustaz. Adalah bahasa Arabnya durian. Dada. Abu Syauq dimu'arabkan, diarab-arabkan, abahnya duri. Durian Datu nih kangen, kagenangan makan durian. Asa hendak nah liur nih makan durian. Pas bepandir nang kayak itu, sekalinya mah andak tangan ke belakang, ada durian. Di tangan ada durian. Pas ada durian, kemudian dibalah, manisnya rasanya luar biasa. Karomat, di mana nukar durian zaman Bahari? Dada. Wayah ini kikira di Makkah ada Jepang durian. Tapi ulun ada suah tetamu juga bang. Ulun nang ada suah tetamu, mungkin pas ulun ada di Makkah atau di Madinah, orang ada berjual. Pas ulun kadada, ada orang membawa, ada orang menjual. Ada aja wah ini buah-buahan di Makkah sana tuh macam-macam, lengkap buah-buahnya. Luar biasa di sana. Itu karomat sidin. Pas kaganangan ada langsung. Itu karomat lah, jakanya kita kayak itu pang juga jaga.
asa kaganangan makan kanas tamben langsung ada seorang diem di kaluan misalnya asa kaganangan nah kanas tamben ada di tangan emak zamannya kakak itu leh jake asa kaganangan anu lawan mantan bahari ada di higa ais habis celebek jadinya cinta lama bersemi kembali jar bungol lalu amun sudah jadi mantan tuh usah dibuliki lagi cari bahasa kayak itu orang kayak kadada lagi hanang lain ini mantan dibuliki pulang tapi guru aja dasar hati terpaut masih lawan mantan kayak apa mantan guru ibah ditinggalkan 3 tahun berubah benar glowing benar muhawa hene jar kan lalu manya salai membuang bahari ada tahu itu mun purun bebulik munnya kada purun lagi cari bahasa apa susah dunia tidak selebar daun kelor bunga tidak setangkai kumbang tidak seekor banyak aja tuh pilihan bapak tamban aja dijalani satambanan kada madai kada dapat terus layau lah ini karamat Datu sudah beliau berkiprah dalam dakwah 40 tahunan kurang lebih maka beliau pun garing Datu dan garing bagi orang soleh bagi orang wali bagi orang alim biasanya untuk mengangkat derajat mereka ya kalau memang kelas-kelas kita anak ahli dosa garing ini gasan mahapusakan dosa jadi bersyukurlah pian nama narancak garing Tuhan mahapusakan dosa nang mana kada tapi berdosa garing aja berarti Tuhan hendak mengangkat derajat kita untung dibarasihi ya kan sidin jangan loh jadi mau kita garing-garing aja semangat Allah mahapusakan dosa kita itu syukuri aja ujar Fir'aun tuh kada suah garing leh ujar kan jadi mau kita nih ada garing berarti kada sama lawan Fir'aun syukur alhamdulillah namun kada suah garing bang nah hati-hati sembahyang kada puasa Ramadan kada wan orang tapahwal garing kada bisa makaramat lagi kodok nembuntet nih badakan makaramat maka meniup banyu ampih taros orang sembahyang kada puasa kada diitihi aku kada peduli guru aja yang penting ampeh iya itu istidraj buntung di balik istidraj itu ada siksaan yang sangat pedih yang Allah siapkan untuk inya lesu jasmaninya Datu akhirnya beliau pun meninggal dunia dalam usia 105 tahun beliau berwasiat apabila musim kemarau kuburakan aku di Tungkaran tapi apabila musim banyu dalam kuburakan aku di Kalampayan itu wasiat Datu sebenarnya waktu Datu meninggal itu musim kemarau sebenarnya tapi pas Datu meninggal hujan aja sing darasan kada labat lah daras labat kawa dilarap daras karena ngaleh hualan ibuhannya wah ini ada kawa salah pandir labat tuh guru aja kawa dilarap ya jadi daras ada lagi nyembahas daras banget mana yuto hujannya sing labatan nah daras entah salah sambat labat pulang liwar darasnya hujan sampai akhirnya maulah banjir di mana-mana kada kawa dijalankan wasiat ini mun musim kemarau di Tungkaran karena bebanyu saat itu maka wasiat Datu yang kedua ini dijalankan mun musim banyu dalam antar ke Kalampayan akhirnya jenazah mulia beliau pun dibawa ke Kalampayan sehingga masyhurnya Datu Kalampayan jika dikubur di Tungkaran Datu Tungkaran masyhurnya di sana dikuburkan di Kalampayan sampai saat ini kita bisa merasakan bagaimana karomah bagaimana kemuliaan beliau itu orang hebat beliau mudahan Allah berikan barokahnya beliau lawan kita barataan Allah berikan sebagaimana Allah memberikan ilmu amal istiqomah karomat keturunan soleh solehah kepada Datu Kalampayan Allah berikan itu juga lawan kita barataan amin ya rabbal alamin sikit lagi
Yang kedua, kita memperingati haul Hadratus Syekh Kiai Haji Muhammad Kashful Anwar bin Haji Ismail Al-Banjari. Abah Sidin Haji Ismail meninggal di Ma'la, dimakamkan di Ma'la. Beliau lawas di Makkah, mengaji dengan guru-guru yang ada di sana, sampai kemudian beliau bulik ke Banua, menjadi mujaddid, memperbaharui sistem pendidikan pondok pesantren Darussalam Martapura. Dulu pendidikannya cuma halakoh, dirubah oleh Datu jadi kelas. Ini kelas kitabnya diulahkan beliau seperti itu, sehingga berkat kegigihan dan ketulusan Datu Kashful, banyaklah bermunculan murid-murid yang hebat. Dari guru yang hebat muncul murid yang hebat. Masya Allah. Tercatat di antara murid beliau, satu, Al-Arif Billah Kiai Haji Muhammad Samman bin Haji Mulia, julaknya guru sakumpul. Guru Samman Mulia itu murid Datu Kashful. Yang kedua, murid Sidin diantaranya Kiai Haji Anang Sya'rani Arif Al-Muhaddis, ahli hadis Kampung Melayu. Yang ketiga, Kiai Haji Muhammad Syarwani Abdan Bangil. Bil khusus nang berdua ini, Datu guru Bangil dengan guru Anang Sya'rani, ini dua basapupu nang langsung diarahkan oleh Datu Kashful diantar ke Makkah. Bah Tuntung nang berdua ini mengenyam pendidikan di Darussalam, diantar ke Makkah. Datu Kashful itu nama iritnya. Nah, ikam Syarwani mengaji di sini. Ini wadah guru ngene, wadah guru ngene, wadah guru ngene. Datu Kashful nama arahkannya. Sampai guru Bangil, guru Anang Sya'rani bisa jadi orang hebat, bahkan diberi gelar 2 mutiara dari tanah Banjar. Itu berkat arahan Datu Kashful. 10 tahun guru Bangil dan guru Anang Sya'rani di Mekah, mulai dari belajar sampai jadi pengajar di Masjidil Haram. Itu awal-awalnya berkat Datu Kashful. Sampai bulik ke Banua jadi orang hebat murid-muridnya. Dan sampai sekarang perjuangan Datu Kashful itu dilanjutkan oleh anak cucu beliau atau buyut beliau, bil khusus yang mulia Al-Mukarram Tuan Guru Kiai Haji Munawwar bin Ahmad Ghazali, dan juga saudara beliau Guru Munawwir. Ini orang-orang hebat, orang-orang hebat. Datunya di atas, orang hebat, menghasilkan cucu-cucu yang hebat. Yurzakul aulad bita'atil ajdad. Diberi anugerah anak cucu dengan macam-macam barokah, itu berkat datunya Bahari Pak Asian lawan Allah. Mun kita hendak anak cucu kita baik, mun kita hendak anak cucu kita saleh, mun kita hendak anak cucu kita alim, maka kita lebih dulu mendekatkan diri kepada Allah. Bila kita parak lawan Allah, paasian lawan Allah, Allah akan anugerahkan anak cucu nang beberkat. Nah, seperti Datu Kashful anak cucunya, Masya Allah. Yang ketiga, kita memperingati haul Al-Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid. Kita mengenalnya dengan sebutan Habib Soleh Tanggul. Orang Banjar ini hubungannya lawan Habib Soleh lumayan erat. Apalagi cucu-cucunya Habib Soleh Tanggul rancak ke Banua kita. Kayak Habib Muhdor itu rancak datang, bahkan majelis rutinannya ada di mana-mana. Ada di Kalteng, ada di Kalsel, majelis rutinan beliau. Ini ada hubungan erat antara orang Banjar dengan Habib Soleh Tanggul. Seorang Habib yang kita kenal kehidupannya sederhana. Dulu beliau lahir di Wadi Ahmed di Hadramaut. Belajar Al-Quran, belajar dengan guru-guru di Hadramaut, termasuk guru utama beliau Abah Sidin Sorang. Dilajari Bahari memakai sinapang. Habib Soleh Tanggul tuh waktu di Hadramaut dilajari manimbak pakai sinapang.
Ini termasuk kiasan memanah juga lah. Nanjar Nabi wa ayyu'allimahul kitabah wassibahah warrimayah. Ajari anak kalian menulis, bakunyong lawan memanah. Nama anu sinapang tuh masuk kayak memanah juga. Nah belajar midiki mangga. Nah top pas timbak burung pipit. Nah luput tamjinya mbak kadang-kadang kau nimbak nang tangkai mangga. Itu kan termasuk latihan sama memanah itu kan kayak itu juga membidik sasaran. Itu dilajari. Habib Soleh Tanggul Bahari waktu di Hadramaut dilajari makai senapan angin atau senapan yang jenis-jenis yang lain. Baru ketika umur 21 Habib Soleh diperintah hijrah ke Indonesia. Hijrah beliau ke Indonesia umur 21. Awalnya tidak langsung ke Tanggul, tapi beliau menetap ada di benua yang lain. Kemudian pada akhirnya beliau menetap di daerah Tanggul, Jember. Habib Soleh ketika di Indonesia, beliau dipertemukan oleh Allah dengan Al-Imam Qutbul Farad wa Jamilul Awsaf Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Saggaf Gresik. Itu wali kutub satu-satunya pada zaman itu. Wali kutub, Qutbul Farad, satu-satunya wali kutub. Setelah wafat Habib Ali Sahibul Maulid, kutub dipegang oleh Habib Abu Bakar Gresik. Habib Abu Bakar Gresik inilah termasuk orang yang paling berperan mengangkat derajatnya Habib Soleh Tanggul. Sampai Habib Soleh itu kan dibawa oleh beliau ke dalam Jabiyah. Jabiyah itu pamandian spesial Habib Abu Bakar Gresik. Menurut ceritanya, jangankan orang lain, keluarga Sidin kada boleh masuk ke situ. Itu di kamar khalwatnya Habib Abu Bakar Gresik ada Jabiyah, ada pamandian. Ternyata Habib Soleh dibawa masuk ke dalam, dimandii oleh Habib Abu Bakar Gresik, dipakaikan pakaian sufi, diberikan libasul khirqah oleh beliau, dipakaikan pakaian sufi, dipuruki gamis, dipuruki mislah, dipasangkan imamah, diberi selendang oleh Habib Abu Bakar Gresik. Itu dalam tradisi orang sufi, ketika guru memakaikan hal itu kepada si murid, itu pertanda gurunya merestui si murid tadi untuk maju ke jalan dakwah. Khususnya seperti itu, ada izin resmi daripada gurunya. Mulai saat itu tuh Habib Soleh Tanggul ini jadi orang yang Allah berikan berkat ketulusannya, ketaatannya kepada Allah, ikhlasnya kepada Allah, sampai beliau tidak menginginkan macam-macam, pokoknya hatinya ikhlas, bujur-bujur ikhlas. Beliau akhirnya diberikan Tuhan apa? Doanya secepat kilat kabul. Apapun yang disambat Habib Soleh jadi kenyataan. Apa aja yang disambat Habib Soleh jadi kenyataan. Secepat kilat apa yang disambat Sidin langsung terjadi pada saat itu. Contoh, ada saat beliau berjalan ke Jakarta. Waktu beliau berjalan ke Jakarta, itu orang-orang Jakarta ada di lapangan. Hendak apa? Sembahyang istisqa, minta hujan. Jadi jar Habib Soleh Tanggul minta maaf, bubuhan ikam kada usah sembahyangan. Aku hajagin berdoa lawan Tuhan sorangan. Bu nikam dosa gin sembahyangan, aku aja berdoa. Angkat Sidin tangan, ya Allah, hujandakan wayah ini juga. Langsung, hujan. Kada bahadang 2-3 jam, kada baanggar menit, langsung, ya Allah minta hujan. Hujan. Itu doa Habib Soleh. Apapun yang disambat Sidin jadi kenyataan. Nah, termasuk yang disambat Sidin, nih bagian cerita terakhir. Habis ini kita ngelilingkan selendang. Waktu beliau di tanah suci Mekah, ada orang yang menghina kepada Habib Soleh Tanggul. Di Madinah lah tatamunya wan Habib Soleh di Madinah. Habib Soleh ini kan ngarannya orang kayak kita, berdoa tuh bertawassul macam-macam. Tatamu lawan orang dari Indonesia, tapi orang ini berpaham tidak Ahlus Sunnah wal Jamaah. Waktu melihat Habib Soleh Tanggul bertawassul, inya mahapak menyambati Ahlul Bid'ah,
ahli syirik. Disambatinya kayak itu. Habib Saleh tak ucap di muntongnya. Orang nang menyambati aku ini kada pacang bahaji. Musim itu musim haji. Orang ini sudah datang sebelum waktu haji. Orang ini kada pacang bahaji. Padahal orang itu sudah di Madinah. Tapi disambat sidin kada pacang bahaji. Lihat ya apa terjadi. Ketika orang itu terus mahapak lawan Habib Saleh, akhirnya tulakan ke Makkah. Babaya tulak ke Makkah, inya ini kan menggawi tawab waktu di Makkah. Ngarannya tawab itu bacampur lalaki lawan bibini. Si lalaki ini pas melihat bibinian Arab, kamiyangan. Melihat binian Arab mbari kepingin. Ya Allah, nah artinya bah liwat bang dah. Melihat nang ingin di Indonesia ada nang kayak ini gandalnya barangnya. Di Arabnya ada nang kayak ini, rupa-rupanya kada kawa menahan nafsunya. Pas lagi tawab melihat bibini tadi kada kawa menahan nafsu. Akhirnya apa? Ampun maaf, orang ini pun menjalankan tangannya. Pas bakajal di patawapan, inya memasukkan tangannya, ampun maaf, menjapai kustilanya bibini ini entah. No, akhirnya mengacak-cak, kacak, ampun Arab. Mengacak deh. Arab merasa dikacak, menyikut, takut. Inya orang Indonesia halus awak, Arab genel. Disikut oleh si Arab, rabah. Rabah lalaki itu tadi. Pas rabah, orang rahat papadatannya musim haji. Papadatannya dilincai orang. Nah, seikong malincai, bedarahan muha. Alhamdulillah ada nama narik. Pas ditarik, diamanakan, dibawa ke rumah sakit. Info di rumah sakit kedengaran oleh keluarga binian Arab yang dikacak tadi. Binian ini pun balapor lawan keluarganya nang lalakian. Tuh nah, orang Indonesia tujar dibawa ke rumah sakit, inya mengacak ampun kok. Nih harga diriku jatuh gara-gara inya. Pada keluarganya panas, didatangi ke rumah sakit, hendak dipukulinya pulang. Untung dokter kawan mahalat, jangan tidak mati di rumah sakit. Akhirnya apa? Diambil keputusan oleh pihak kerajaan Saudi Arabia, orang ini supaya nyawanya selamat, jangan sampai dibunuh, maka orang ini dideportasi. Nyatalah dideportasi. Deportasi itu dipulangkan ke tanah air negara asal. Akhirnya orang ini dikeluarkan dari Saudi Arabia dan kemudian dipulangkan ke Indonesia. Akhirnya orang ini pun, beliau ini pun kada jadi menunaikan ibadah haji karena bahwa lani Habib Saleh Tanggul. Nah, linto di antara karomat Habib Saleh Tanggul. Jadi hingga sini gin, empihan lagi. Pian datang ulun ampe. Jadi pian datang duduk macam doa benar lagi. Nah, kira-kira cukup itu yang ulun sampaikan. Mudahan kita dapat barokah daripada Datuk Kalampayan, Datuk Kashful dan Habib Saleh Tanggul. Lawas deui pe ulun. Awak pina garing-garing. Enggih biniakan hak. Nah, jadi mudah-mudahan sekali lagi kita berharap wali-wali yang kita hauli hari ini mudah-mudahan barokah sidin Allah berikan kepada kita, ilmu sidin, amal sidin, istiqomah sidin, karomat sidin, kemuliaan sidin, anak cucu yang Allah berikan, alim-alim soleh-soleh kepada beliau-beliau, mudahan Allah berikan kepada kita barataan, amin ya rabbal alamin.